imeyumu chujigo musongo eyuera ngene duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs. With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 882397 or 0729 658659 for more information or to book an interview. Timiza School. Discover your best. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yegakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yega babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati alia ye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga cyo gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yo akomenya segeka ayo guchane warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imeyumu chuligo musongo eyuera ngene duka ya Safaricom. Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank. Asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500.
Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Pink Premier Academy ne yamuye chiskuru cy'uburuso ekyo kikubeko buruso byeko cyasumwano ase okwanyolera egesomo ekyo kiramakonye asa matukale busyo ezukuru yiga yekutuka ase bara ya kisi kiugoro kinsemo kiri cyamenyingwa ibare kogenda kinsemo kiri cyamasongo igo ebwateli bagali giyali nene asabana bakokosodelia elyo kubugirana gukine kitalanta cyabo ebirasi byabo nebigale ebyo bire ebiya nabibwata mazingira ayo akwirira abana gosoma buya ngosome bali kurwa playgroup PP1 and PP2 asbibo bagasoma kurwa grade 1 weka grade 6 nabwo na junior secondary school nigo babwate science laboratory eyirengiya sabana bakolela amegelyo school yiga igo ewanchira umurubiri umuye w'amasomo OCBC ale n'amasomo nigo school yiga ekolera ebyegwa asebabwate music and drama inyuranga emirime yiga yo kuyorokia yani art program nigo ekwa umwana wo obolemu bukokora amegelyo ayu akomutinye isko ye krasi. Of teachers and fellow students. Always believe in your strength and ability. No responsibility is too big for you, not too small to be rejected. Efisi yaboni yegukwana neligorirya mubuko asibeko babwatemera bulyo akorengana muno konyora gwici amate elikwane kingakira umwana ngonyorale egesomo nigo bakuru busombi kucyasi bali bare HD scholar asibeko bali barase boarding babwata mazingira maya yo gusoma in technique egendrete tutalere lero elikwibwatania kabaye oyo mubwa bali bakwibwatania munice semi ejujira abayirere konyora obugimu buyasama tuko alebusyo asamange nabugwa kisimwe trase kinabachitwa 0710-755-578 Gose 0714-673-963 Pink Premier Academy asubu wibuko chakira elioko kwa ankyo yao engia. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For $29.99, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for $4.50 per month. Mwancho murigererie karochiara gire chinsa inye chaiteje dakanga ibiri satuiga kagicinde karunande toko genda na mpaka ekero tokora sekyunga chinsa inye asitarike 10 cyumutinyo iga o 11 mwaka iga o 2025 mkate no kana rire taliane seme magira kurko Wilson Makori eke akikyunga chinsa inye twaroranga asinara kenyerete amakwenda magoma twatema kurigereria sama gomaya twamubuli natugete ng'ombe tatugeti musacho yo mubu miaka yega twago kagero kumuito mwancho na kumutindeka amatoke mensemo ya mwembe bosongo. Sababu hiyo nataka niseme maneno ni matatu. Ida uame, utafute cha kufanya ama uenda wapi? Nganya ogende seino gosokore mermo ngana matindi akorwe gwase baraza yoburendi yakorekana sensemo musocho kitutu chache south
pikipiki pageti para okoro kana tiango ndaro ngikira mata roche ngakira simi ata bire kana ikira roche na nyorire nga maene just asindo chale maega yebikore by'abantu gutuka baitire asichinchira cy'ubututukanu Getemba television ni ya kwariganira roboti rwabe ni goruyengane yuo Akwariganira garatunyara kogenda paka ekero tugukora asekyonge kechinsainye na watebya nga igoto kumanya butantani bondu bonse butayonterwa chora nterwa chaya nigo tugwancha nege kwera tugochaka korwa ase ensemo yemwembe musacho yomo ni gakagere kumuita umusubati yomo na kumutindika osena gutindika muberoye imeya matoke ani gaine kiwe chinsemo chemwembe Kisii Central Ward imeya Nyeribari Chachase County ya Kisii Tuiwe ripoti yenja end office y'umugambye munene igoro y'umusubati yo ore kurigwa kero ripoti ya endororo chief natwaro ketigo chaka kurigire mangana abiri igoro y'umutyo bono intelligence wabegete ground yato debinga musubati ina ba atinde kira sama toka yo so asobu angobo tuimokera abo gendo kuna wana wago tuacha karo tuikaro tuatema gukwana no mwako yo wanga watatebi kolene kero tuasoa nyumba tuasokire nere go jesiko tuaranga asinara kenyerete amakwenda magoma tuatema kuligiria sama goma ya tuamubuli na tugete ngombe tatugeti no ya tobitiriria tuasabe chume yechilinto tuachaka gusukia magoma ya kero tugusukia magoma ya no tuanyora etuki ya amine the peace ya tuorokianga pakobo mobere ke tuatema gufukwa mono tuanyora no mobere no twabuli mwako uyu ngakigende gekere uchaka koereza linde twira tuayo kurangiria mugambi munene ichi igere audumia manganaya chifuga bo mwangoika urangiria bo saba ikre ground ende unakwana ikesi gekere under investigation nanyore report mambia yale goteba ng'omong'ina nare osirira ase emeti enyebere utararoka no momenyi gwe kinyoreke ekera banyene bachaiga barete complain eyo na ba advice baenda babeke report police na inche no mugambi one twaligie team yache ground yaja go koligere likoranga report itwanyora no bumaene yale kwetera ase chinguru che timu itu atoma no mwasan chief na batema utare compound yeyo ekene banyora ngase naro mongino yo atindekire abonta atagoteba nga kulingana no mubiro yegero twajorigereria no mubiro okororoka nanga konyo usarekire oene tigwange emeti enyebere ya etire ande ndaite go suspecting agero kende chinga kie chitwarenga ase training chinga kina checho mongino yo uranyora asibiti obogima bwae na koeniwa sabono tiga basaba batoereru igera to serikali libagari ororo ekoro boringori eto report ere complete igoro yogo sira ko mongino na ende timu eri achire koru DCI pamoja na polisi baito koru centro ba advice ringa omobero yuna bo baisa gotwara some infections chira ba affect oko tigugo ikera mambia digere experts bande bache baranyale go weximu mobero ya senjere ngiya utarete madharande ase bari barabe bako yoshugulikera mokageru onde tayo tobwata ase bono iga ekiagera mongino ino yo mobwa wabamenyi bekenyoreke naende aiga asatoka no abo komenya ase barenge obosani no mugakonde baba bakora abanere oyo otari omongino oe tura confirm nga no omongino oe lakini no omosani oe so ndokonyara goteba nga omokageru naro it's until investigation yakorirwe eretara igera tumanye komanya nga omokageru nigo kubwatekana no comment kana kwe bikoro byobosaria ebyabere bikaene kigwa ase chinsemo ao imeye ward ya Buguseri imeye bunge kitutu cha South imeye county ya Kisii no nyumukagerwa oyomo bwobo ibi gusamba gwikagukwa matuka bwangoiga
Kadiara bamenyi bensemeyo bakorawa nomo MCA bwe wodi yo Moske Vincent Buga na baiga babwatani kurwa ase sector yobulembi bakorawa nomo DCC na baiga omo OCPD Okitutu Central Kazungu Charo wara ebaraza eliyo kusanga ebirengerere nabo igokurigiya cinchira cyokora ebikore biga dipo nasanya n'roboti urwo asa matukabwango iga ebikora byobo salia anene kurwa se wodi ya Bogusero yugutoke bunge ya Kitutu cha South nigo byabire bikonekigwa asa abantu babere bakurwa chinibo nabo igo abande goitwa nonyena samakoli ngane yiga nigo yairirete ebirengo byobolendi kwaliganie barasa chinsemecho munenchire yamo yogotinya obolendi eli abantu komenya no mulembe Omo Deputy County Commissioner Oyura Ege Karekyo Madam Lina Jaleta niga kwanira amangana ali akoreta anene lyo manase chinka anene igoro ya maremo nogo Taiwana gati ya Bible amon nabana babo. Mimi naitwa Lina Jaleta, sijamaliza hapa miezi miwili. Sasa hivi tuko na shughuli ya mtihani, hata tumejinyima tu ili tukuje tuweze kuongea na nyinyi kwa sababu mambo na security ni very crucial. Shamba kwa boma, bibi na mume wake wamekosana pia nini? Kuna kesi nyingine tumekuwa naye asubuhi, baba anataka kutoa kijana yake kwa shamba lake kwa lazima. Paka anaenda kotini kupeana eviction order. Damu yake nyamefanya nini? Chanzo cha nini? Shamba. Kwa hivyo mambo ya mashamba nataka kusema hivi. Mzee ukitaka kuuza shamba yako, tafadhali elewana na familia yako. Mke wako ajue unauza shamba, vijana wako wanajua unauza shamba. Chingaki amatukabero kaerire nyuma yo monto kobekwa asomurero chinsemecho cyari otoigo goika ogwo kwa kwaye siebwe wodi ya Bogusero Vincent Buga atebirenga abantu abange nigo bamenyeta se chinyomba cyo kondisha kurendeti bamanyiri engana abange babo bakageire ko babasalia. Tafadhali before mtu akae kwa nyumba yako hakikisha ya kwamba unamjua. Ikiwezekana wacha akuje na barua kutoka mahali anatoka. Kwa sababu hiyo nataka niseme maneno ni matatu. Either uame, utafute cha kufanya ama uenda wapi? Ikiwa huna kazi yoyote unafanya within Mosocho na unakaa huko, auendi shamba, aufanyi biashara ya kuuza hata dengu, au usifanyi biashara ya kuuza hata miwa, tafadhali kuanzia leo uame hapa Riotoi. Kama namna gani? Komentana yunika kwanire igoro yobo amate gati yabamenyi bensemeywe nabo igona abanyene orogongo anene meye wodi ya Bogusero. Mtu ameamka asubuhi, amepaka viatu rangi, amevaa jeans, amevaa shati ya bekari, ametengeneza nywele, lakini ile kazi anafanya haijulikani. Kakyo mondo ito mutairi. Asekerango yoko bwaterana gotinyo bolendi omo CBD Okitutu Central Sub County Kazungu Charo. Nikonera kwanera igoro yebinyuwa byo gotinda abyo anene bigenderete gotumekwa nabanta bange nonyana sebinyoro. Asebono batebirenga mbachikoirege tambokerege tindi lyokone kinga abantu nkomenya bale no mulembe nebikora byo bosalia byasirire. Usingoje serikali ni wewe. Ufanye nini? Sasa nataka kuambia mwenye kupika chang'aa anapika kwa mawingu. Mwenye kukunywa chang'aa anapelekwa kwa mawingu. Mbona basi tunawaficha kwenye kufanya haya? Kwa sababu hicho ndio chanzo pia cha maovu. Chiefs wamefanya kazi yao. Ninashukuru. Kuripoti kitaseni kia ukia katembe kuruga se wodi ya Bogusero ebunge ya Kitutu cha South elia nenkuru kwa Dipon Asanya. Yamano Dipon kero tokogendra ebikore by'abantu bagotoka bakwete ase chinchira cy'obututukano ase sub county ya Kitutu Central ase county ya Kisii nigo bya rorekanire comment kana amonono ase mutukabwango iga kubatekana nayo muri Kito Daniel Ontiri nigo atwarigane roboti rwa bene orekano nigo ebikore byo Eikiga asoroboti rwabene nigoro yugukina kwebikore by'abantu bagusiria magima
ase chinchira chibotutukanu ase rogongo rwa Gusii na monasi kitutu cha South imiye county ya Kisii yabeire gekoene ky'umubaro munene bw'abantu bagutuka bakwete egento kyagendere kungusa ebirengererio ao ase metinye toto yaetire chiamate ao nigo chigenderete kurera gukwa kwa bantu babo ase gati yabo bagutuka bakwete bari n'ikingoma ase metwe gati yabo banyenyire bigoti gati yabo basambire hasi chinsemo ao chemebere nekyo goichania nkelibuna bado barabu tibararorekana kurwasoboteneri boburende kubwatukerwa oroboti runde rwensi roko abamenyi omoyo na mono baria baikerirwe n'ensune yo chikibere chaetire abamenyi bakanyimbo nigo babugete no moichano niyemaga yokumira umubere bw'umusa omoke kurasoroche asensemo ya ekyo rogotoka ase wodi nyetieko natiyachi komanyekana ekireto kokwae nabuna nonyemaga yokoenigwa amatiae bado tiyanya konyoro boene ntigo naru kanisa mambingo ikamwana yo muswati getogotira onde biukire tabu no mondo tokire rocha ngakimwa manyora ngaya na abana bali gotenya baminyokire bakwanire na igure tango gendora amaena na ikire rocha na nyorire omuntu na bokoranga araire angene nchira ganchira nkaro bonorora ngakiaraire gotenyegeri bone tukumezi tutanya kororeke nkieke kiegendererete muntu na bokorora kero kenda abo goigia kabekuo ikiagara mache na maketa konyara gutirimbuki aso motinyo yo buka goika rero tayari imibere gwetani 5 yachorirwe nabo bisa bobutuki bobosalia DCI nganagenderete koleta obobo bonene nabuna kira magega yiri tukelimo umubere nigo gotoka bw'umuntu kwete hasi chinchira chibotutukanu namono abamura nabasacha amatega kurwa motonto imiye county ya Kisii nigegenderete kurera gukua kumosae wenkeyo yo umuberoye otogete mbarabari ne para asensemo ya botoli hasi goikabono etanya kumenyekana ekireto gwa kwaye ne sababu enene iyo yerete agakwa chintu gukora aso motwe na koniarurwa nonyene ngozi asenda nabona nyorira ale para irinda asirete akururiri okorana emeyi abetire okororana meyi ende bamubitete emioyo neyende bakamwaka ase omoto talia yoka tichikabere eiki yeta abo bisa bobotuki niko baumira muberonde ore bomosae kore meteme mbarabare noroche asensemo ya nyachwa boigo orengene chingoma chintinde egakore kireta bamenyi koboria gotingeri goborende ntore no moichano monene nande nto gochigwancha abantu bamanye no bwoba gotoko boria serikali gichukue hatua na kufanya uchunguzi ili tonyare kumanyanga aba bakorete getendeke mbarabi noyo itire norori nande ekirenga nkirikia goiterwa eikeyeyo tichi gatatu muberonde bw'umusae bw'emyaka yegatwa nigo togeta soroche ime ya Nyabururu ase sub county yoyo ya Kitutu Central ime ya Bogenche nyegusira Justus Onditi nigo akabere omukori miremo bokubori mezigo ase chiro ya daraja 2 okwa gosetabange umwana oyo rero kino yo minto omumuro minto yo gatano akubogore mesigo daraja 2 wiki ya maya elire niga twakire twesime wakirwe pigipigi oumire tukanda tukamoire nyagitari akabe twesindani atete nasi kaba moireka tukamoireka wabelire nkama tukane litukorie igoro niga sogete kurunga saine ondeta yo rengeka oto kurwa stokuru ibaro bitu tukanyora tayo tukinyamara ko basakuna 2 komorikia titwamanyora ona mabitwa bokirete komorikia ona gabna ndega sonso ko beke reporting omano mtana roborete noyo minto na mutika taracha ogotire mukagochaga mero yo ngakire simenga na yo de chipi chipage tipara okorro kana tiango ndaro ngikire mata roche ngakire simenta ibinga na ikire roche na nyo de nga maene just asindo chale bona yo traisana bado muberonde nigo chorwa jogo ime ye sub county yeyo
rituko rietichikane na goikekero tokogende mbeo matiae bado tiranyora ichibulinde lionsi kurwa sobo bisa boburendi gusero botigoro yobotuki asomo kito bunegeta seni kyagetembe goikirana konyororo boti igoro yebikorebi kurwa somo komanda bobanyimbo asensemiyo Kazungu Charo nigo twatwomera n'ekingaki cyo goikirana ase abisiae nigakanete gukwana na intwe akaboria kwegwa amatukanda 5 kobeka chifile cyayamo igoro yoboityo bubogenderete ine ngikebwenete gokorwa kubwatekana n'ebikorebi ngo ikaliriri abantu baragenderere gukwa hasi cinchira bunichi ningoraire hasi mirimo yaye Nkurubotere gataseni kyagatembe kurega kitutu cha South imeye county ya Kisii. Litere ngoro kwa Daniel Untiri. Morobele boko bweni abali babwate no muchando bwa maiso meye bunge West Mugirango meye county Nyamira nigo ochaki bwabene no mwakili Philemon Namara Piemi oyo leboigo mwana siasa croissance mbeyo. Fadgad Gesemba niga batamanya. Umubaro omonene bw'abantu kurwa abana bake goika abagotu nigo baikirana asumuroberio bwokuringorigwa kwa maiso ime ye wodi ya Nyamaiya ase kanisa ya Adventista ya Tonga naboigo ase skuru y'oboroso ya Marara maiga kubarengiwe bakwegwa ebirore gose eriogo baroribya abantu bakira abange nande onye yari kunyarekana mocha abange mono agekogera tobwate capacity yoko barigere mwese igende tangani eketogo kora tigotogo tebanga we are giving back to the community abana basani baito twabatebetinga abantu baito mbachandegete njungo tobwatera ndore na kitora abakoye igendo kende gya kabiri una mumanyete chikurango aguchire 2027 years intene ino wa senator wa Nyamira county byose nabatuko bwatera nigo Omoroberi oyo ni gukuragwa no muwakiri Philemon Morara Apiemi oyuganetie obo seneta bwa Nyamira amo no moske Douglas Orutwa onkeo uganetie obo MCA bwa Bogichora ondo bwensi obwato obo aguchie kiwa maiso arigereriwe onye ne birore aewe onye ne ryoga aewe turanyore mbale babwate complex issues una contacts batakero ko rusachari toloji kese sirenga chirega iga kwanyegitali abaguti warwali for free lakini tokonyora mbara abange Indian doctors imbaje bache pekigere ne FCM mutobwate tuje tusabe nyegitalia aliye county Livaro hospital batoye chirum abantu abaito bakolerwe amagana yo asachari yo kubarwa maiso Omoroberi oyo boigo nigo uchakeire ebunge ya West Mugirango abwase orache gokorekana ase chiwodi chonsi isano chebunge eyo egati yabwo barengwa nigo batabisa omogoko obo akikiagera nacha nancha maisane na saligete tindi korora elimo ali ukorete linde likora chingongoli naigwa omwisimigo itokorigia chikura cho obo senator tolete ira abantu gaiga bache gotokonya nantu no gokonya tutagete muntu muno yo gokonya abantu gakintu bweba nere tukurigere ikiagera na gwate lijanda lya abantu muna gisache tense na into abagotu amaiso tari korora asengejo tware ko expose we karo gosoma aso mugaso na kubwa mano eriokiriri tware gosomere bigenga kale omanyete abaswali bagatera mukono mutubura mbiki watoretire tata gaiga gwachire gotokonya inturene gotora atoke 2027 torogo kuborio yo gotura nero koiguriro igonto gotige bori no morai nyasao gochora lakini rende from the start now tuisane kirenga na itokubikira chikura chingaki echecho nigo babekire esegeto gochase abakichikura igoro yogochora abarai bamagenderero igisa isike toye kodali sali chikura tutaita ando itu baranyora afya bitangani ane tutaita osomya abantu itu na nakino ana baraya bachorire tigamba ganya abantu bakwe nali baje kubaletera 50 bob egora 50 bob nere yatusalire twachora baraya bato ganyenga kiye chikura bato 50 shillings lakini gende nge bakora sigira Hingo reporter Getembe kurohiga Nyamaiya eyegotoke bunge ya West Mugirango county ya Nyamira Nchefatgad Gesemba
Chingaki chomotimo motambe niga baibuli basemiwe ko abana babo omoyo elio kubundisa chikos ching'encho ao elio kugendera komenya ase chingaki chirebara bakomenya abosio sangano mwalimu omonene w'eskuru yobobundi ya Kitutu Masaba nigo litkolia lero James Nyakundi barare boigo ateba buna amakia chikos chamaboko na chichibwate ubaita egento agania baibuli gosegeta abana babogokara polikapokara nigatumanya matuka make magayo mojumbe webunge yega yabo Kitutu Masaba Moske Clef mbanigi sairo uchake sukuru na nene yo kwegeria abananchi goro ya computer porobelio manyakanite bana community digital program azitinse mu kiri cya Tombe nigo abananchi bagendere ko bagosemigwa kwene kibunango yasome bale amangana ye mitandao ayo arabakonye twagana nire kingo eta chiwiki bere ko rubono nyora abana 40 bale my class gosangamo no mwalimu monene w'eskuru y'obobundia ya Kitutu Masaba asideta James Nyakundi nigo agendere ko bagakwerera ubuyobo gusoma amangana yege digitali ayo arakonya abananchi kwegendereria na kugenda no moli wayagendere tasinsi yiga twachakire ko Rutombe ase community digital center ya Rutombe togenda gusomia abana orora amangana computer packages na ande twariganiria abana bonsi especially bali bagokora amatemo a form 4 bagokora twabariganiringa bataragenda colleges chinde baje basome gutumia computer na ande tuoko cha offer computer packages at a very minimum cost of one as a technical education abana ngwakaniro bari serikali through what we call government scholarship iyo monago acho apply oye uchibese na serikali chiyo komasomia abana ngosaba bari loan ya higher education loans board iba kwa uchibese chinyinge chiabo chiko bakonya ne chinde chiaka ne school fees ngoye bari chibese bakoroka out of pocket chiri mwana akwegwa na chiara atumie sendagera kolia na chiara atumie ase nyumba akomenya alafu naenda na abatebiringa ntobwate basari ya constituency iyo mubunga promise strongly nga mwana onde bwensi ogo join ngomo are basari na ndo berega gokorabo ningana asingerere omusina chief wechinsamo cha Keroka Township asireta Kennedy Ndege oyo gendere ko bagagusegeta bibuli ko babwato kabana babo go cyase chiskuru cy'ububundia iyo kwenyolere gesomo kiranyari ko bageko bakonya kwegendereria ase obugima bw'ensigiga lero muroche construction yabeire construction ekere ko banete abantu bakobeka amaji construction neta gita abantu bakobeka wiring construction neta gite abantu bakora welding chikosi Joseph echigotoka ase t-shirt colleges eyimuna mungoni yeito mono no mokwegera mosome no ina abantu abangerero muntu takwaga asinyoto bwati certificate nono gwakerange ningana boigo asingirira mu principal bwe eskuru ya Kitutu Masaba asatebirenga ubugima bwa makyaya nigo bwaganiriye chikosi cha maboko gichira abakonya abana igento boigo aire okoboko tigango tutumie ngakie ya gosomia abana baito elinde baegera amangana y'obubundi kera chigazi cyokulikwa bono chiakeire egasi enene bono abantu bagokora nande bakwerenda buya negasi ya magoko elitokoruka kazi ya mikono eso monta kwelika bieka taiko ganyacha kulikwa unagokora na bakwigure workshop ya yo gosambereria anakorosiria bante mirangu anyorebese nanda abantu abo nabo bakulika abantu amatuka bono nabo babwate chigasi nanno biasara birase chuakali omwelio ye ni gumusina chief yiga kurase education ya Keroka anyalde ko bagakurege kurege tini chinga kiechiga chomutimoko na kobolia abebuli ko bamayisego cha sabana babo amangana pour tepo na video that is now for one case mnato chukwanza kweta round to konyora maria itakuwa sida so igona chikorwe sound warning abana bagende these colleges batraini egere tonyore egisasi kia mambi kira chikotokonya obatasini egingo report rigatasini kyo wanjete kya Gatembe kurugega sinseme chiga chebunga ya Kitutu Masaba imeye county ya Nyamira inchigo nkuruko Polycarp okara Kiombe kia mamogusi nyagetinge Heritage Council nigoritko dia lero abagaka baumerana ilio gukwanira amangana rengeto mugusi
gati yabo gutingia obwamate na kurobo semi gochia asegesa kwikiga tkoria ankyo ni go baratwara wacholi bonene elio bachikora ekyombekyo ase amatuko rebusio minto mwamugusi abatote neine gaiga nabagaka ba mwamugusi nyagatinga Heritage Council abwane ne babwate kelenga kioko leta abagusi baitwamo na kurigereria amangana y'omugusi kuruenga ky'omugusi aigete gaigoro gongoro rwagusi esa marieta ngor kunaftari obale ase kyombeke yonde vice chairman naende ase kyombeke bono abachori obokoba yonte nene una kwanda kubolika ruki wa chairman igwe kyombeke kya mugusinya getinga Heritage Council koruchinga kichansete tokworokeria abantu baito amasikani omugusi abwate korukare twasomia abana baito nababwenete koba kuchiesa baibuli na kuchiesa abantu bandi inche rietaria nongoro Joseph Nyaundi Nyangoya yondo monjari ekyombekeo twagechagete chingaki chia magega chiabeire ngaki tarinke naende kiaberege kubwatania abagusi baito twakorire mega twatarire kera chingongo chia gusi naende nigokere asoko bwatanio asokore tubwanchani wabagusi ekyombeke kiatosukiria obwanchani bwarorekanire obonge twachira atambe twachire bobasi twachire bogirango twachire nyaribari twachire bogetutu onsi asemeyegende yonsi pitore amo rero ngatwacha igo twacha ga igasoko bamanyia bamintonga ritukoria mambia ntubwate obochori kubwatikana na machiko na maragoye yekiombe kieto kia mwamugusi getinga Heritage Council igerenga kera enkaki igotogochora omunyagetumbe omugia igobono eganga daitene ne intutari siasa eganga daito no korandio morembe na kubeko mugusiamo omugusiamanye egekoro ne rieko rieito asa marieta ni gonkoro kwa Ezekiel Monguru egondo mugetutu una baminto bakwanire nintagete gokwana ekerenga ekogera abagaka babogetutu na kisiengi machinyombe chisana nemo ninkigekogera abagaka twaikaransire na gokwanera egere torotote ekegusigeto sigiasireire egento kende twanyore gekongegekogera tutagete goikaransa na totebie ekegorie kegiitegeke ekiagera abana na buchinguru chieito umugusigare goteba ng'ensinyamanya gokwana mba mureta bwati bono enke tari nabamura eiteri enka twamanyire konyora ng'a gusiye ito onyanto gosomia ekegorie kegeke engencho abantu bamenyete. Serikali ya kaunti ya Nyamira niyo yarire iragochia ko obwaterana n'abaraiba abarundi b'ekipigipigi bamanyikante na boda boda abarensi omunyakerogo Dominic Babu rwase kyombekyo kya BAK ukwana aiga no mwaziri bobonchirime ye kaunti ya Nyamira Bernard Maina igasabire oburayo yakorwase kyombekyo elikwana kya buna ebangongo rusubwere elikogenderalia kaunti ya Nyamira. Maiga yengusanano entindi kwenekiwa ati yechinsemo ibiri asuburai bwa bodaboda ime ye kaunti ya Nyamira nigo eserikari ye kaunti eyeigabono yesokirie gwetera umuwasiri bwobonjuriria asireta Bernard Maina na kubeka arabubuna nigo baguchikubwatirana inse yoburai bwa Dominic Babu oyo ore umunyakerogo bw'ekyombekiria kya BAK. Alisema kwamba ataendelea kushirikiana especially with the leadership that is there, leadership ambayo inaongozwa na President Babu, kwa sababu Babu mnapomwangalia hivi ni kiongozi wa maono na ameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba sekta hii inaendelea kugrow ama kukua. Kwa hivyo kama serikali ya Nyamira tutaendelea kushirikiana na uongozi huu.
Umuwasiri oyoiga nigo airachinga kiecho na gukwanira iguru yugusangirirwa kwibango ase abana boda boda. Ntugende kubwaterana ase amafundisho ao ntwaba tokbari requested igana tonyare kubwaterana ase okwegeria abana boda boda ase amang'ana safety na amang'ana first aid na yande serikali ya Nyamira nere kid togende kubwaterana other stakeholders tolenga amafundisha ya kolino again tokende his excellency ate bankelinga amang'ana yonse egera koleke tafadhali tobe motwe ase okurwe bango egere na lituranyore kibesa tubabekere kishedi tonyore kibesa tubaroiseri kipara nonyine kere kwaumire okogenda nyegetari onyore ryogo. Gukwanira igoro yoborendi nigo omokonyi bwo mu county commissioner wa Nyamira North aserieta Simon Osumba abakurira abana boda boda kwenekya bona inkobwatirana bare aso kwenekya bona oborendi nkoting'igwa bore nabo igo obakureire abana boda boda baitange kurwase baria bakubatumika bobe. Himizwa sana ya kuwa tusaidiane kwa mambo ya usalama. Chairman mwenyewe alizungumzia akisema ya kuwa kuna baadhi ya wanabodaboda wanatumika kusafirisha chang'aa, na hii ni jambo tumeshuhudia. Nafikiri last week Madam Sub-County Police Commander kule chini Gekonge, jamaa amekuja mbio, amebeba mtungi imewekwa kwa gunia. Sasa mimi naomba tushirikiane, mambo kama haya isiwe. Kukwana asomoyiga bokubasira abana boda boda kurwase bunge ya North Mugirango nigo umunyakirogo o boda boda omoske Dominic Babu aira chinga kiecho na gukwana emeroberio eria abekire yogocha kwenekya bona obukurumi nkokibore kurwaniwa anena se sector eyeiga ya boda boda. Any fundraising ile tutakuwa tukifanya hapa kama itachangwa kutoka kwa county. Mnajua yule jamaa alipa 300 kule Nyamira. Kama kuna stage chairman ana certificate ya social service, kindly mimi kama rais nimekupatia 1 week, make sure uko na hiyo certificate. Boda boda power. Pesa ikichamwa na rais, tutakuwa na rais hivi karibuni. Ikiwekwa kule inaingia kwa account. Kutoka kwa account inakuwa wired direct to the stage level account. Boda boda power. Hakuna wizi tena Nyamira. Kinko ripota Gatembe korwaiga ekerenyo eye gotoka imeye bunge ya North Mugirange County ya Nyamira Nje Fatigad Gisemba. Unachebi no maneno mukoro David Kenani Maraga ni gagendere komoche serikali ni mirubiri yaye sate biribuna barai baba Kenya usina ba Kenya bagukira nigo Kenya iragende asabe Maraga nigo akwanire komocha usina komoche nsemo yobachenu nsemi chisemi anana kubatakana no mugiro wa abalimu be chi university usabaroke be chi university bakuruka chi lecturer sema yae nigo alirira bakenye irabuna onye babachika machora ko murai bwense mwaka bwekiriwe na 25 takwibera bakenya kolende nagenda kolenda enibe abakenya na atebe muna asukwibero kwae tanya kubwata gosokoewa yaki. We have seen what is going on. We have seen the corruption in this country. If we keep quiet, it's like we are endorsing it. If we do nothing, it's like endorsing it and let people suffer. We have seen very sick people who can't get health care. We have seen, I mean, our young people not in school when they are supposed to be in school. The teachers should not be striking for government to pay them. The government has an obligation to pay them. It's a question of planning. It's a question of stopping wastage. It's a question of stopping the looting of the public resources so that you direct the resources to where they are supposed to be. So that our children can be in school. Those of us, when we get sick, we go to hospital and we get medication and treatment from the leaders. I promise the Kenyan people that if you give me the opportunity, I will ensure that justice is done to the people of Kenya. I am not going to steal from the people of Kenya. I have not taken a bribe in my life. I can't take a bribe when I have retired.
Trust me, I will take care of the resources for the good of this. Ankyo nirituko tugwanchiro kabera gaiga tutakuletea na nde bunara toke abeire tugwanchirwa na inde tumera niritukuria Jumatano getanyarikane nyasaye tata kora korende otoke aso twando wento gutuka minwa togotagiria maya chinga kichingia kurbono wika chinga kicho anke chinse komnebere anotrega ensayamo chinsebere chinsesato chinsainya isan kwani gotatinganda gukubarira ande komate kubara Viora sigin chogo chora sebe kemanyeli akurukwa Wilson Makori Kevin Ngeri na Semedi ni chukuru kwa mkatenok wotkovia Magaka ninjo ninjo rembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo tata unankwa na gatinya tawa kira machirui alikuri ni nkwani ngiye ubigite nkwana muno amangana wakuwe kana bwangu kubuyondo erotabwati nababwati ngana gitata yoko batebe bona siuna koyeteba unankwa na gatinya tawakira machirwe mugusina atebete boigo kuri ni nkwa ningia terijongo ikwari cyo na korobani abante kino jondo ko otora nabante bigokoro echoke nkwa na oburunge bibuya kabantu bayunga oyo nere ababwati nkwa ni nabayacha buya unankwa na gatinya tawakira machirwe Magaka ninjo ninjo rembe ninjo dorome ninjo mangana man ninjo bangina ninjo Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda umsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora mirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama mabati ali aye chigage emeronge bere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Ouru Superstores yegotoka se nyumba ya Ouru Complex imiyumucho yigo busongo iyo irangene duka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.